Leikendur eru þau Aðalsteinn Bergdahl, Edda Björgvinsdóttir, Edda Heiðrún Backman, Egill Ólafsson, Gísli Rúnar Jónsson, Guðmundur Ólafsson og Ólafeyjar Hönn Jónsdóttir. Góða skemmtun. Við hjá Útval erum með ferði til Mallorca, alveg sérstaklega skemmtileg hótel get ég sagt þér standa við sjóin yndislega alveg. Já. En það var líka svo vel get ég sagt þér. Það að vísu ekki þessi hótel sem að við hjá Valpól bjóðum upp á heldur þessi hérna og þau eru ekkert síðri og standa líka við ströndina alveg dásamleg. Já. Þau að vísu ekki á Mallorca heldur Kanaríeyjum. Já. Þetta nú alveg ljómandi svona. Já. Það eru reyndar ekki þessi hótel sem við hjá Pólöld erum með núna vegna þess að við erum löngu hættum ferðið til Kanaríeyja en við erum með ægilega skemmtilega bungalóa þeir eru að vísa á Flórída en það er líka sjórinn nánast treytt það valla maður sér í klósettpappír eða olíu skal ég segja sem alveg hreint á hinum stöðum Já, veistu, ég held að þú ættir að fara núna það getur vel verið að þetta verið komið meira hreint á morgu ég veit ekki hvaða ferðir ég að selja Já, hvað þetta að gera fyrir þig, góðurinn? Já, nei, ég ætlaði nú bara að spyrjast fyrir sætaferðir upp í Borgarfjörð. Tilbúið með mjálmið, Gísli. Mjálmið á leiðinni. 54. Já, kvikna ljós þarna. Elti ljósin. Númer? 26. Kemur. Hæ! Fín ljósin hjá hérna, frá mér. Já, þetta alveg stórkostlegt. Hvað ég búin að vera að gera allir sjáður? Hlátur. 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 Nú stjórnar þú ljósum og leikhljóðum og stendur auk þess í stappi við verkfallsmenn. Verkfallsmenn? Nei, þetta ekki verkfallsmenn. Þetta eru tveir þjóðkunnir leikarar sem sjá öll leikhljóð í sýningunni. Já, þetta ekki erfitt? Erfitt? Nei, síður en svo, þetta eitt allra skemmtilegasta sem ég komist í, ekkert mál. Ég skil ekki hvað þessir tæknimenn eru sífellt að jarma. En auðvitað þetta verkfall, það eins og að fá blauta tusku í andlitið, því við... Ég ætti kannski frekar að segja þetta sé eins og að fá rýting í bakið. Mjálmið. NEI! Mjálmið. Mjálmið! Mjá! En sýningin, hún hefur breyst við þetta, er það ekki? Breyst? Nei, hún hefur ekki breyst, ég lærði inn á þessa tækni alveg eins og skott. Útvarpsráð ákvað á fundi sínum í dag að hefja ekki sýningar á djarfmyndum. En forráðamenn sjónvarpsins hafa verið undir miklum þrýstingi frá áhorfendum vegna sýningastöðvar 2 á svokölluðum bláum myndum. Til þess að mæta þessari vaxandi samkeppni var hins vegar ákveðið að starfsfólk sjónvarpsins fengi frjálsari hendur varandi framkomi hinum ýmsu dagskrárliðum. Miklar deilur hafa orðið söluskatt af útihátíðin sem haldar voru í sumar. Við sendum okkar mann á stúana. Segðu mér Þvegill, þessi útihátíð söluskatt skil? Nei, vitaskuld ekki. Það eru þetta skýra reglur. Ríkisstjórnin skattlegur bara venjuleg skröll og völ, ekki tónleika virtra alþýðupoppara. Hví skyldum við ekki nota undan þá eins og til dæmis symfónían, ellegar einhver strengja kvartett? Slíkir aðlar eru undanþegnir vegna þess að þeir standa fyrir menningarstarfsemi þar sem fólk situr og hlustar. Sama gildir vissulega tónleika þeirra virtu alþýðupoppara sem hér að skemmta.
Vissulega er þetta menningarstarfsemi, enda getur hver maður hér, að hér stendur engin uppi, hér liggja menn og njóta, vissulega, jössulega! Komiði blessuð. Þá eru vonandi allir búin að hreiðra sig í sjónvarskroppnum, komnir í hugguleg heimaföt og tilbúnir að meðtaka það sem við bjóðum upp á í kvöld. Og kaffið að sjálfsögðinnan seilingar. Og það væri svo ekki á vegi að húsmóðurinn sletti smá pönnukökudegi á pönnuna til þess að gleðja húsbóndan að loknum löngum og ströngum vinnudegi. Og kannski heimasætan þeyti smá rjómalufsu með. Nú. Fyrst er það garðyrkjuþátturinn sem í kvöld er helgaður blaðlúsinni. Að honum loknum er komið að framhaldsþáttunum hörmungar síðari heimstyrjaldarinnar. Það er 18. þáttur. Og loks sjáum við kanadísku fræðslumyndina Þrek á þrotum, en hún fjallar um hrörnunarsjúkdóma í öndunarfærum. Góða skemmtun! Svífa yfir esjunni sóðaleg ský, sullið upp úr fjörunni, bílur á húsunum, fjúka mér vangana, veirur og slí. Vakna allskinn siklar og pöttur á ný. Út á miðjum sundum er úldið kúk og piss, sem ekki er víst beinlínis, heilnæmtinn vortís. Veiru þrungin gjólanum, fjörborð og strendur fíkur, fjölmettað vorloftið leggst yfir Reykjavík. Við Lauganesið skilvindan skilar af sér, skolpi og úrgang er rennur úr húsunum, golan það svo aftur á gluggana ber. Gamanið þá kárnar og útsýnið þver, skolpin út á sundum er skert í þrifa bar, skýst svo beint í vít þeim sem framleitt hafa það. Skilvindurnar nýju í Davíðsnafni þarna damla, döngþungt og höfumt er vorloft í Reykjavík. Segðu mér, fer ég með Vigdísi eða Aldísi? Hva, fer ekki með Bryndísi? Gjörðu svo vel, það er útgangur númer tvö. Góða ferð. Takk fyrir. Gæði fyrir. Næsti? Sigurður Sveinsson, heiti ég. Þú það fyrir reykingum með reyklausu? Já, mér nokk saman það, það gæði fyrir það, elskar mín. Já. Gjörðu svo vel, góða ferð. Það gæði fyrir. Frögel. Góðan daginn, því við erum Jónsdóttir. Macbeth! Bóndi minn! Ég framdi verkið! Heyrðu ekki hark? Ó, ég heyrði vol í uglu og flugna sér. Sagði þú nokkuð? Hvenær? Núna! Þegar ég kom? Já. Hægan! Nei, Siffa mín, mikið afskot í geðju bóða. Nei, Siggi mín, Gunna mín, mamma og pappi eru komin. Ha, er þetta þið?
Þekkir okkur ekki? Af hverju er svona skrítið? Skrítið hvað? Æ, við fengum ekki tennur sem pössuð alveg. Það gerir ekkert til, þetta kostar ekki neitt. Nei. Heyrðu, ert þú með mína? Við skiptum bara þegar við komum heim hætti. Já. Hvað er þetta? Þetta ángur þetta verið hér. Ah, jú, þetta má vera hér. Góðan dag, borgarstjóri. Góðan dag. Við erum hér frá sjónvarpinu. Nú hafa blindir löngum kvartað yfir því að þeim sé víða ógreiðfært borgina. Hver er skoðun þín á þessu nú eftir að hafa prófað að vera blindur í dag? Já, ég verð nú að segja að ég skil nú ekki þetta sjónarmið. Það mætti nú halda að fólk væri slegið einhvers konar blindu og að það reynilega neita að sjá allt það sem jákvætt er. Nú, ég hef notið þess mjög að vera blindur í dag, að ég tala nú ekki innan þessi kofaskrifli hér í miðbænum. En aðalatriðið fyrir blinda er náttúrulega að þekkja umhverfi sitt vel og láta sér þykja væntu það. Sögustöndina. Í dag þá fáum við að heyra kindin og golsu og lampi hennar. Og þau fóru hátt upp í fjall að bíta gras og þegar litla lampi voru satt og búið að bíta nóg mikið gras og nefnt ekki að bíta lengur heldur settist og fóru að spyrja mömmu sína. Nei, nei, enda myndir þið bara verða feitur á því og lenda í núlflokki. Hvað er núlflokkur? Na, það er flokkurinn sem hann fýtu kjassarnir lenda í. Er það vandur flokkur? Na, það þótti nú einu sinni fýtt flokkur og eftirsóttur. En nú þykir hann orðinn afskaplega ófýtt, ég bara svona aubjakk. Lenda hann pappi minn kannski í núlflokki? Nei, sauðurinn sá, nei, hann lendi nú ekki í núlflokki, nei. Það fór ósköp hörfulega fyrir honum pappa þínum. Í hvaða flokki lenti hann? Já, hann reyndist bara að vera umfram framleiðsla. Hann lenti á öskuhaugunum. Ég vil ekki lenda á öskuhaugunum. Nei. Ekki er gott að lenda á öskuhaugunum. Nei, þú lendir í fyrsta flokki ef þú verður duglegur að borða réttu grösin. Þú veist þessi litlu grænu sem er að reyna að byrja að spretta. Er gott að lenda í fyrsta flokki? Já, kannski lendurðu líka í uppbótaflokki og þá verður keift undir þig far til útlanda fyrir mikla peninga. Já, kannski kemstu allir lítið Færeyja. Já, eða jafnir til Japana. Er gaman að komast til útlanda? Já, það held ég. Hefur þú komið þangað? Nei, ég hef aldrei komið í sláturhús. Maður kemst ekki á blað fyrst lambið mitt. Út grænar grundir grösin jettu nóg. Láttu vaxa lundir læri hrygg og gó. Í skulda hala háum hengir þjóðin sig. Naumt er að við náum að niður greiða þig. Silfur tær er særin og sólin vermir oss. Eitt er víst að ærin
er Íslands dýra gloss, með föður augum fránum vor fremsta skylda sér, að vaka yfir ánum og yfir landsins fér. Þið kannist öll við vesenni og fyrirhöfnina við það að baka niður og jafna inn sósur, en það er ekki lengur. Flýstró sósujafnanin er áhrifarík nýjung og ég er hérna með sósu sem er kannski daldið þykk fyrir okkar smekk og þá kemur sósujafnarinn til hjálpar. Við notum cirka eina teskeið út í svona og einfaldara getur ekki verið. Það bregst ekki með flýstró. Þið kannistu öll við földu myndavélina sem að Gunnar þekki. Daginn brugðu við á leik þar sem að Hemmi var að æfa fyrir þáttinn sinn og sendi mynd til hans unga stúlku sem myndi endilega fá að koma þar fram. Það var svolítið erfitt að segja þetta, en möguleikinni er með alveg æðislega gott prógram, Já, sjáðu. Ég meina, er það ekki, þetta er allt í lagi, er það ekki? Ha? Já, ekki? Má ég prófa að syngja það fyrir þig? Gerðu það, bara pínu. Those were the days, my friend. Herru, ertu til í að spila þetta hjá mér? Hemmi, út með það. Út með það. Hemmi, minn, ég vil að þú gerði, það tekur enginn á svona. Af hverju erum það leikir? Nei, þetta er málið það, að það er bara ekki pláss í þessu tætti. Those were the days, my friend, we thought they never ran. We sing and dance forever in a day. We live the lie we do, if I'd never lose. La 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 la. Hvað syngdu með mér, lagði ekki svona? Nei, þetta er klokkur minn, ég takaði bara að kella við bóð. Hefði, ó, elsku ég með þetta sætir. Í alveg, mér finnst þú æðisli og ég er búin að aðfaldi lengi. Í alveg. Sjáðu, líkt aðeins mynda henni. Há sagði þetta, já, ég veist að þetta. Þessu ekki snu? En ég var að segja svo þig. Þið eru komin í áramótaskvæti. Þú kemur hálfan. Halið mynda við ekki, fíkja því ekki. Fæ ég að syngja? Já, getið þér nokkuð aðstoðað? Já, það er kjötfarsi. Kjötfarsi, já. Ég mætti ég lítu ögn nánar á það. Nú þó það nú væri. Heyrðu, á ég hvergi að ná ég svolítið meira, það er svo lítið eftir að þessu. Nei, þetta er alveg nóg. Já. Sko, það er svo mikið hreyfing á þessu hjá okkur, sko, þetta stoppar ekkert við. Hvað má bjóða þeim mikið? Já, bara agnar öll. Agnar öll, já. Bara sýnishorn. Er ekki alltaf lagi með þetta? Já, það er ansi mikið líf í þessu. Já, það yðar alltaf þessu líka bráð hressu gerlum. Gerlum? Hvað? Hvernig gerlum? Saurgerlum. Óli! Já. Mátina! Hefur eitthvað verið að pungi í kjötmarði hálfviti? Ég? Já. Og hve ljúft er þitt stólhljóð, og hve lengi ég beið þín. Það er verkfall í skólum, nöpur vinsi sem hvín. Og ég veit eina stjörnu sem dvín. Það er fjármálaráð, herra róttæknin mín. Það eru erfiðir tímar, það er atvinnu þref. Ég hef ekki
ógert að bjóða nema innriða ref. Hann er von mín og líf mitt er ég vaki og sef. Hann er atvinnumaður, hann er allt sem ég hef. Og í kvöld er ég vinur, sér hvers vinnandi manns. Uns hún skín við á morgun, kjara skerfingin hans. Kjara skerfingin okkar, okkar alþýðu bans. Fyrir þér ber ég fána, gamals framsóknar manns. Í dag var óvenjulegur dagur hjá borgarstjóra. Hann ákvaði að prófa að vera geðveikur í einn dag. Nammi, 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 nammi. Einu sinni kom kallgangan. Blessaður, ég heiti Bangsi Bestaskinn. Blessaður, já, og svo vil ég byggja. 30 dagheimili. Já, og svo eitthvað sletta róluvöllum svona. Og svo eitt alveg risastórt barnatífólí. Bókað, sletta mál. Leindar mál, ekki segja frá, finnst að mengin veit. Það eru... Vandar eitthvað? Strætisvagnarnir. Frýtt í strætó, ókepis í strætó, allir í strætó, allir í strætó, engin með þendóri. Nei, hann er hvað sem er hættur. Já, svo líka frýtt í sund. Svo rýfum við ráðhúsið. Rýf? Já. Er borgarstjóri, það er ekki búið að byggja það? Nú, pabba klarum að byggja það og rýfum það svo. Hér kemur illum að grifur móðan af. Það er stöðumælarnir. Stöðumælarnir. Burt með þú alla, burt, burt, burt með alla stöðumæla. Hvar á fólk þá að leggja? Leggja! Fólk getur lagt sig heima hjá sér. Já, svona út með þig. Já, hann er heim og leiðu þig. Já, burtu. Já, stilfa nei, nei, hirstu henni, ég stilfa klukkuna. Já, og burtu þig. Borgarstjóri, var ekki erfitt að vera geðbilaður í dag? Nei, mér hefur aldrei liðið betur. Ég meiri sé að hugsa um að halda þig áfram. Hvað var nú eftirminnilegast? Það var hvað allir voru afskaplega glaðir með ákvarðanir mínar, sérstaklega þá síðustu. Og hver var hún? Já, hvað að segja af mér? Júk, júk, hér er ég. Nú, dagskráin í kvöld er með meiriháttarmóti, eitthvað fyrir alla, bæði kettlingar og kalla. Nú má enginn missa af neinu, það er sko alveg á hreinu. Að loknum fréttum er æsispennandi umræðaþáttur í beinni útsendingu um eitthvað það sem menn er ennþá að þrasa um. Þá verður úrslitalotan í spurningakeppninni hver drakk hvað á kostnað hvers og hvenær. Spennan og fjörið í fyrirrúmi og verður gaman að fylgjast með því hversu lágt menn eru reiðubúnir að leggjast í sinni stórbrotnu lágkúru. Dagskránni líkur á frönsku stuttmyndinni Forsetaheimsókninni og hefst sýning myndarinnar 5 mínútur fyrir 11. Þegar sýning myndarinnar er um það bil hálnuð gerum við stutt hlé fyrir 11 fréttir um efnahagsmál og gjaldþrot. Fréttirnar er að vísu nokkuð fleiri en 11, en okkar mönnum á fréttastofunni hefur tekist af sinni alkunnu snild að draga alla óreiðuna saman í einungis 11 fréttir. En það er ekki nóg að ég tali bara hér á tali. Blómin þurfa líka að tala og til þess þarf að vökva þau. Svona, sleftu með þér! Sleftu! Þetta er ekki persónulegt frálag og þeim í kvöldurum í góðu! Og nei, í Jesu nafni, sleftu, segi ég! Sérðu hvað? Fröken! Hvert er ég að fara? Já! Skattmann Morgunstund gefur gull í mun Skattleggja alla, konar og kalla Skattmann Út að keyra, skattleggja meira, hálsnef og eyra Skattmann Berja að kýra
slá, vá! Loka hlengja, halda fram að svekja. Hér kemur ekki. Berja, kýla, slá, farðu svo frá. Skallekja allt, ríka sem snauða, fæðingu og dauða, ástir og unar, allt nema munar. Berja, kýla, slá, mér liggur á. Skallan, lok og glæ, svona er ég næs. Meira kaffi, elskan? Já, takk, elskan. Ætli við þetta af. Gjörðu svo vel, elskan. Takk, ástu mig. Þreyttur, elskan. Æ, já, þetta var hálf erfiður dagur á skurstofinni. Takk, elskan. Sígarett, elskan. Bíbi hringdi. Aha. Hvað er það? Það minnir mig á það að ég var að bakvakta allar næstu viku. Það er það, elsku. Já, því að fjandins vera. Yfirlæknirinn veikur. Og ég veit varla lengur hver er ekki veikur á þessari stofu. Býta þess. Hvað? Ég þarf að hringi í konuna. Ég sagði henni ég var á fundi með manninu. Halló, elskan mín. Já, ástin mín. Hvernig hefur það? Já. Heyrðu, elskan mín, ég tefst aðeins. Já, fundi með Jónasi. Já, það eru mál sem við þurfum að ræða. Ég hlakka til að sjá þér, elskan mín. Er ykkur hjá þér? Ertu með gesti? Nú? Já, já. Allt í lagi. Bless. Hvað? Djöfulsins óheilindi alla tíð. Eilíf svik og undirferðni. Hvað, akkur ertu svona æstur, elskan? Það er ekki hægt að treysta nokkrum manni lengur, það er málið. Hvað? Hvað heldur hún hafi sagt þessi lygari? Ég veit það ekki. Hún sagði að þú værir í heimsókn hjá sér. Ég? Djöfull er hún ómerkileg. Gott kvöld og velkomin í Málræktarvaðal. Ég er enn einu sinni komin hingað og mun sitja hér fyrir svörum og leiðbeina og leiðrétta og fyrsti hlustandi minn þá vera á línunni þess vel. Gott kvöld. Kvöldið. Fjóla Ólafsdóttir heiti ég, Fróði. Já, sæl, eiginlega sæl, Fjóla gerðu svel. Já, þannig er að mér og eiginlega flestum öllum á heimilinu finnst alveg agalegt hvað fólk tala hryllilega vitlaust mál. Já, það finnst okkur líka hérna mín. En það er alveg sérstaklega eitt sem fer alveg hrikalega í pyrrurnar á mér. Taugarnar á þér, ekki pyrrurnar, taugarnar. Já. Já, af því það skeður svo oft þegar fólk er að tala saman og svona. Já, það er danska. Ha? Það er danska. Hvað er danska? Það skeð. Er það danska? Já. Já, já, sniður. Já, það er dönsku sletta, mjög pimlið dönsku sletta. Það var réttar að vera að segja, það gerir svo oft, ekki það skjöfur. Já, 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 af því það gerir svo oft þegar fólk er að krítisera í úta í sjónvarpið og svona. Gaggrína, ekki krítisera, gaggrína, myndu það sletta líka. Já, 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 gaggrína, já, já. Já. Já, af því að fólk er svo ofta gaggrína í sjónvarpið. Já. Og ég var þess vegna veltaði fyrir mér hvort að því í þessum málræktarþáttum var ég nokkuð að spekulir því hvort að... Veltaði engum yfir, ekki spekulir það, það eru vangaveltur, ekki spekulir svona, það er líka stetta.
Já, já, auðvitað. Heyrðu, maður verður eitthvað svo nervus þegar maður talar svona beint í sjónvarpið. Taugaspenntur verður maður, það verður taugaspenntur, haldin streitu. Fyrir ekki, varstu með eitthvað ákveðna spurningu? Já, væri ekki hægt að fá Dallas aftur. Jesus Christ. Sæl Dísa mín, hvernig var í sunnudagaskólanum? Bara? Eitthvað svona miða, sérðu? Miða? Þetta er biblíumynd, Dísa mín. Sjáðu, elskan. Hérna er Jesú. Þarna eru lærisveinandi með honum. Finnst þér hún ekki falleg? Hefur hver á skafa? Borgarstjórinn í Reykjavík varð í dag fyrir heldur óvenjulegri reynslu þegar hann ákvað það að vera útlendingur í einn dag. Halló. Útlendingur. Guli djöfur. Hrísgróna bökur. Halló. Grötaði burt að það skáfa þessu niður. Vatnsveð, skó og vei. Gama. Elda fínur matur. Nammi. Jæja, svaka fínur kíla matur. Þú vera veikur, já. Við viljum ekki prik til að geta með. No prik, please. Nei, íslensk hnífapör, Iceland knifepör, please, yes. Og íslenskan þjón líka, væli og ratti. Go, þú farðu. Go away, stupid. Yes, ja, stupid, yes, you go, nígró. Seru. Og ertu búin að lesa fyrir hann? Og syngja fyrir hann? Já. Hefur prófað að henda honum upp í loftið? Og dugar það ekki, nei. Allt í lagi, ég skal tala við hann. Siggi minn. Siggi, þetta er mamma. Þetta er mamma! Siggi minn, þú verður að fara að sofa. Er hvað? Nei, taktu köttinn strax út úr örbylgjofnunum. Já, auðvitað er mikill reykur. Já, hvað sem, er kviknað í henni líka? Litla farsímahlífin, óbrigður hljóðeinangrað. Örugg líf, einangrað líf. Fjölskyldan er nú sameinuð á ný við glænýtt sameiginlegt tómstundagaman. Það ríkir friður á heimilinu þar sem samhent fjölskyldan starfar sem einn maður að settu marki. Fiskbein? Hæ? Ertu frá þér, maður? Nú? Þetta er kjúklingsbein. Nú? Við erum gett fisk í fleiri mánuði. Já, sættu skemming, hvernig er læt? Mamma, hvort kom þessi plástur smjörni í kjötfarsinu? Sjá, vinur. Þessi plástur er úr smjörinu, tefaðu bara. Já, það er svona þráalikt á honum. Já, nei, það er allt annað líkt af plásturinnum úr kjötfassinu. Hún er svona mun fyllir í. Maður þarf alltaf þefa af því, maður finnur það strax að því ekki með vatn í munnin eins og maður þurfa að kastu. Já, enni. Plástur, já. Nei, þetta er þá fiskbein, fjandar. Já, það er alveg sagt, hvað fannstu það eiginlega? Í fiskbúðingnum. 1-0 fyrir mig. Blaðra? Á henda henni. Þetta er ekki blaðra. Þetta er svona plastpoki, láttu mig fá þig. Plastpoki, er ekki hægt að nota hann til rusl? Ég er ekki plastpoki, þetta er svona gúmihýsla. Komdu með þetta, drengur. Bíttu aðeins. Má ég sjá þetta? Sigríður. Já. Svaraðu mig, kona, hvaðan kemur þetta? Ég veit það. Þú veist norskup vel að ég nota ekki svona laga. Ég nota ekki svona heldur. Jæja, góða mín, nú skaltu segja mér hvað. Já, íslensk þjóð lítur björtum augum til glæstra framtíðar þar sem fjölskyldan hornsteinn þjóðfélagsins er sameinuð í órjúfanlegri sátt við sameiginlegt áhugamál.
Já, þið eru þekkið væntanlega að gera ég ráð fyrir all vesinnið á fyrirhöfnina við að baka upp og jafna niður sósur en ekki lengur. Blístró, svo sem jafnarinn, er árangursrík nýjung án allra lyktar og eiturefna og ég er hérna til dæmis með súrsæta sósu sem er kannski full svona súr fyrir okkar smekk en þá en ekki lengur. Blístró, svo sem jafnarinn, kemur til hjálpar. Við tökum blístró, svo sem jafnarinn og leggjum hann hér yfir á aðra hellu og tökum svo daltið af sykri og hellum svona yfir sósuna og viti menn eftir að maður búin að hræra í jú, sósan var aðeins talsveitt mikið sætari heldur hún nú var eins og ég sagði það bregst ekki með blíst og Dóra Bringan, leikstjóri nú fylgir svo hjátrú þessu leikriti Shakespeare's að ótrúlegustu óhöpp verði hvar sem það er sett á svið ef ég má spyrja þig hafið þið orðið fyrir einhverju slíku? Engu, alls engu. Að vissu, þá var ég blind í 6 vikur þannig að ég tók ekki eftir neinu. Svo veist ég röddina þannig að ég hafði nú ekkert samband við leikarana. Ég frétti nú Sigga fótbrotnaði, Kalli fékk vist spjót í mjöðmina, Helga lamaðist og eitthvað sem hún var að verða góð. Sem sagt ekkert sem getur ekki talist fullkomlega eðlilegt. En þessi óhljóð hér á bakvið okkur, varla geta þau talist eðlileg. Já, við fólki virðist eitthvað svo kvalið hérna. Hvað á ég að gera í því? Ég meni, ég held að geta kvalist þetta pakk. Ég bara heyri ekki svona laga. Ég misti að vísu heyrðina strax í upphafi æfingatímabilsins sem betur þeim. Já, það er víst óhætt að segja það að svo ógjafa sem fylgir Macbeth. Já, við leikritinu hafi rækilega dunnið í þessu. Elskan mín, ég hef ekki orðið vör við nokkuð skapað hún. Mín hefur alla ævi dreymt einbýlis hús með bar en ríkið fékk ávallt endur heimt allt sem hét peningar og svo kom að því sem öllum fannst leitt útborgað kaup gerðist minna en ekki neitt og loks var skattlagt að lifa á loftinu þá flúðað Íslandi flestir á brott Fínt fyrir mig, ég dottinn í lukkupott. Nú hef ég eignast þakk yfir höfuði. Hér nóg að bít og brenna, barinn og bín. Í háloftunum en ég held það sé enginn á vakt í flugturninum því það enginn á landinu nema ég Well, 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 well
Árið 1989 hefur oft verið nefnt ár kvenfatnaðarins og ber þar margt til. Má þar meðal annars nefna samkvæmiskjóla Guðrúnar Helgadóttur, sokkabuxur Flugfreyja og nærfötin hennar Rósu Ingáls. Á þessu tilefni ætlum við að ræða við Hlíðarbrekkan, snyrtimenni. Komdu blessaður Hlíðar. Fyrirgeðu, aður. Já. Sælis gone. Segðu mér eitt Hlíðar, hvað telur þú vera ástæðina fyrir þessu kvenfata ári? Hvernig þetta árið? Ég held að konur séu bara loksins að fatta út af hvað það gengur allt saman. Ég tel að konur séu svona almennt að uppgöta að þeir eru fyrst og fremst konur í þessa mundir. Það eru loksins farnar að snúa réttur hlýðinu upp, er svo maður að segja, farnar að opna sér svona meira. Það er að vilja undirstinga kvenleika sinn og svona vera svona huglur og lekkrar. Er eins og eins og nefndir áðan í upphafskynningunni sem hún sagði svo hnittilega engin vaðmálskjölling vilja vera. Já, já, en finnst þér rétt að alþingi annist fyrirgreiðslu til einstakra kvenna vegna þessara nýju neyða? Sjálfsögðu, alþingi bara fjárfesta í huglum konum hlýtur að skila sér margallt í svona heldur lekkarir á þjóðfélagi, myndi ég segja. Ég ætlum þess nefnt til dæmi, Guðrún okkar. Hún var ekki greind ára hún kom til mín. Ha, hún Guðrún? Ekki greind? Nei, hún er aldrei verið greind Guðrún, ekki fyrir hún kom til mín. Til því? Já, og getur hvað hún var greind. Hún var réttið meðal greind? Meðal greingu? Það er greind að þú er ekki mikið vit á litgreiningu. Hún Guðrún var vor. Meiri sé að síðbúið vor, eða satt skal segja. Eila svona hálgerða slítrú vetri. Þú ert ekki grein. Ég? Nei, það er greinlega þú er aldrei verið grein. Jésús minn, græntferðir alls ekki alveg til hótt fyrir að vera í svo græna. Nú. Sér ekki hvað dregur fram á þeim nefðu og hvað eyrun á þeim stækka. Sveimir út alls og fíblíus, elskar mín. Lessu, farðu strax úr þessu græna. Þetta er minn litur. Borgarstjóri, hvernig var að vera kona í heilan dag? Mér fannst það mjög erfitt. Mér fannst ég niðurlægður á allan hátt. En ég skil konur miklu betur eftir þessa reynslu. Já. Reynslu heimur kvenna er alveg ótrúlegur. Já, það, já. Ég skil bara ekki hvernig nokkur manneskja fæst til þess að vera kona. Já, slökkviliði gott kvöld. Já, halló, blessaður. Já, blessaður. Heyrðu. Já. Ég ætla að fá hérna smá ráleggingar hjá þau. Já, já. Já, þetta er ekki alveg smála til svona smá ráleggingar. Vil ég segja það, minni? Ég er að reyna að tala í símann. Heyrðu, hvað var að gera ef að kviknar í fjögra seta splunkunni í pílusófasetti frá húsgagnabólsturinni á þau? Já, það er það. Svo blágrænt sett. Hvar er þetta? Inn í stofu. Nei, já, við, hvar var þetta í bænum? Hæ? Hvar var þetta í bænum? Húsgagnabólsturinn, þannig að háalíksbrötuna, það var stór hvít hús. Hæ? Ertu stattur þar núna? Nei. Nei, við keyptum það þar, sko. Já, já, er þetta mikill? Við keyptum það þar. Já, já, er þetta mikill eldur? Býta aðeins. Gunnar, er þetta mikill eldur? Er þetta mikill eldur? Ertu búinn að hringja fyrir? Já, ég er með manninn henni í símanum. Snögg. Býta aðeins. Ekkert svo. Nei, ekkert svo, segir hún. Nei. Ég var að viðkjanna þetta að fara að tröfla okkur dálítið við áramóta gleðina hérna. Er hérna sófín að brenna? Já, við erum með gestri og svona, þið getur ekki fengið sér sæti, þú skilur það. Já, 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 já. Þetta er hann Gunni hérna, Siggi virkjaði, Siggi og Gunna konan hans, sko, nafn og konan minna hérna næsta húsi. Já, já. Kannastu við hann? Nei, ég er ekki alveg. Nei, hár, dökkarur, rafvirki, rosalega góður strákur, þetta er fýtt náungi, þetta er það að fara að fatta í byrjun á. Er þið, byttu nú að því. Halló. Halló, heyrðu, já, þetta er fyrir að fara svolítið í skapið á hann, sko. Konan hann sem er reykónum og svona, hún skilur og hefur allt á hotnum sér, svona óskapla smámanna sem kelling. Heyrðu, hérna, við komum þá. Ha? Við komum þá. Ætlaðu að koma núna? Núna, já. Heyrðu, hvað eru margir?
Við? Ég er nefnilega ekki þau sem ég einn og vín, hann þau skilur þau. Já. Ha? Heyrðu? Býta aðeins. Gunnar, er nóg eftir að bjórinum? Hefur þú allt í lagi? Heyrðu, vinur minn, hvar sagður þetta væri? Heikvist 15 í breiðastinu, ofalega. Heikvist? Það er reykurinn út um stofugluggan. Já, það sem er reykurinn út um stofugluggan. Þið finnir það örgulega. Reykurinn út um stofugluggan, já. Eru það á bíl? Já. Eru það á bíl? Eru við? Já, hann er bara rosalega erfitt að finna bílastæði, nöðfrá, sko. Já, já. Heyrðu, ég kem bara og sæk ykkur, ég er ekki dað þessu. Blessaðunum, ég kem. Ég fer bara og sæk. Svona, hundskastu burt, Þorsteinn! Deini fýlupoki! Já, vert ekki að hanga þarna fyrir utan! Ég er Denni Hemm og ég man aldrei hvað ég sagði gær. Ég er Nonni Bald og ég er líka ofsalega fær. Ólíin það sagði að stjórnin hún væri síst vinsæll en var hún í gær. Við svöruðum að bragða þó allt illa færi þá yrðum við hér sem endra nær. Jóhann er að hætta og hætta við að hætta og hætta við að hætta við að hætta. Við stjórnum endur bæta, með fulltingi væta, við þjóðin að tækta og sætta. Ég er Róli Gríms og ég kann sko að sína mínar klær. Ég er Júli Sól og sífell þoka stráðun veiti nær. Ég er Steffi Valk og ég er alveg gjössamlega klær. Steffi, þú getur ekki verið með, það er ekkert pláss. Af hverju ekki? Ég sagði þér það fyrir langa löngu, það er ekki til fleiri stólar. En þið getur ekki gert án mín. Þið getur örugglega ekki sungið viðlagið án mín. Það stóðum að lægi, hef þá bara peningana og aðstöðun í staðinn. Steppi, strákur, við verðum að leifa Steppi að vera með. Hann getur fundið bakrættir eitthvað svolítið það. Já, en það verður þá verið að hreina að hann tekur engin sól á þig. Þess hefði verið ég verið búin að gleyma honum á morgun, ok, og svo? Bakaríkisstjórnum situr og að öllum páskatvær. Verkaskiptingin er svona, hefur ferðar, mér og þær. Allt á köldum klaka, kemst enginn til baka og stjórnin að háskanum hlær. Við skulum vinn og vaka og vera til baka og stjórnin svo hendurnar tvær. Búinn þjóðar kaka og býst með það svaka, legg enginn víst af henni fær. Hvergi fiska flaka og fugla ei kvaka, við kætumst og sláum á læn. Málræktar vaðall, ferra línni. Þetta er Yrsa Þöll. Sæl Yrsa Þöll. Sæl Fróði. Bless. Má ég byrja berindið? Gerðu svo vel. Já, það er þannig sko hérna á mínu heimili. Já. Það er nú yfir mjög gott mál. Já. En það vill svona brenna við. Já. Ef að eitthvað fer úr skeið sjá okkur eða okkur lendir illa saman eða eitthvað svona við segjum og grípum til svona ah, shit! Já, já, við konnumst við það. Já, sko, sitt er náttúrulega enskusletta, ég veit það. Jú, jú. En mér datt ég kannski hvort að þú getur fundið eitthvað annað fyrir okkur sem getum notað. Já, samkvæmt
ensk íslenskri orðabók Arnalds og Arnolds þá þýðir engir saxnesk orðið shit, skám, skítur, saur, aur, hægðir, jafnvel, já, hægðir er mjög við hæfi, myndi ég segja. Hægðir? Já. Já, nei, veistu, já, ég setjum til dæmis ef ég var að baka klíðisbrauð sem ég gerði nú gert mann, sko. Já. Og degi kannski skít fellir hjá mér eitthvað svo leiðis, að hérna, að segja það bara, hægðir, finnst þið það ganga? Nei, eða kom. Ef ég til dæmis lenda á séns og færi kannski út að keira með kærasta, já ekki kærasta sko, en ef ég til dæmis færi með honum eitthvað út að keira svona og að segja þá ef að dekki til dæmis springur eitthvað svona hægðir, það sprakk. Já nei, það er nú kannski ekki alveg nógu gott þessu tilfelli, en þú gætir hugsanlega eins og þött nota það í yfirferðu í merkingu. Já. Þannig að ef það springur hjá okkur, þá getur þú sagt við unnustæðin. Þú hægðir ekki á þér og það sprakk. Hægðir. Já. Ég prófað hann næst. Já, prófaðu það. Og svo eru það fáeinar svipmyndir úr starfstegi borgarstjóra sem í allan dag hefur verið hundur. Borgarstjóri hóf daginn á að kynna sér umferðarmál og aðstöðu ferfætlinga í gatnakerfi borgarinnar. Hann skokkaði fjölförnustu leiðir og var hvarvetna vel tekið þótt einstaka maður ætti erfitt með að bera á hann kennst. Síðdegis heimsótt hann skrifstofu borgarverkfræðings og skoðaði nýjustu tillögur að byggingu hundakofa og að loknum löngum og ströngum degi var vel þegið að gæða sér á ljúfengri kjötmálti. Borgarstjóri, hvað fannst þið svo erfiðast við að vera hundur í einn dag? Já, því þekki gerir ráð fyrir öll vesinni og ólánu við að baka sósur og jafnaðar út, en ekki lengur. Blístrósósajafnaðin er nýjung sem kemur alltaf jafnmikið á óvart. Hér eru við til dæmis með skemmtilega sveppasósu sem að er nú kannski, já, þessari sósu getur nú blístrósósajafnaðin ekki bjargað. Það bregst, já, einfaldara getur það ekki verið. Má ég fá meira? Hva? Launþegar, má ég fá meira? Meira? Remjón, remjón, slítan, slítan! Remjón, steikjón, takkan svo og beinjón, nei! Áður en verði bólið flá, æ ég kannski að spyrja, yðar náðum ná. Ólafur? Slæður er hann hattinn, heitar að lífum við sparlega. Þetta er þjóðargallinn og feyði launþegar borgið mér snarlega. Ólafur, Ólafur, hvað var að heyra hann hittaði meir? Ólafur, Ólafur, það á engin nöyr erum allir í slautaði brautaganga. Talaðu góðurinn sparlega, okkur fer að rá. Gunni heima? Gunni? Nei, hann er flottur. Hver? Næstu kúlu. Já. Fyrir nokkru lagði leið sína hingað til lands, tælenski ofurhuginn og sápuframleiðandinn T.P. Fjung. Nú, hann hafði viðdvöl hér á leið sinni vestur haf og tafðist nú lengur en góðu hófi gegnir. En hann notaði tíman vel og lærði íslenska með hann. Fjung, þetta loftfar, er nokkurt vit í þessu? Na, í þessu? Na, bara eitt mótor, eitt sændi og ekki vind. Já, já, en nú gengur illa að koma sér á loft. Gengur illa þetta loft, móða vond, fíla, líkta, menga og... Já, já,
En hvað finnst þér nú um Ísland? Mér finnst um Ísland mikið. Já, já. En nú kemur þú frá Tælandi. Hvað finnst þér um íslenska fólkið, íslensku þjóðina? Mér finnst þér mikið lítið fólkið, mikið lítið fólkið. Lítið? Já, mikið meira fólk heima. Fólkið mikið meira heima Tælandi, meira. Tælandi. Erum við ekki Tælandi? Nei, til Íslandi. Já, já, þakka þið fyrir og góða ferð. Nei, þetta er húa. Nei, ég heiti Vala. Æ, æ. Og getið svona hann í stóri til á. Komið í blessaðar, elsku dúllurnar mínar. Við ætlum að hafa það ofsalega gott í kvöld, bara slaka ærlega á og láta dagskrána líða ljúflega inn um velsnýrt augun og streyma allan kroppin. Og hvergi er betra að horfa sjónvarpinn í fun heitu freyði baði. Maður verður allur eitthvað svo mjúkur af því og veitir sko ekki af eftir að stressið. Nú, í kvöld ætlum við að bregða á leik með trjónusvíninu, þar að segja horfa á þátt um lifnarhætti trjónusvínsins sem er eins og ykkur mun flestu kunnugt hinn mesti skaðvaldur í frumskógum Borneo. Ó, enn fremur endur sýnum við stuttmyndina um trjátrýluna. Já, mikið er gaman að þið skuli vera að horfa á mig núna en ekki hina stöðina. Og kannski verðlunum við ykkur eftir með smá gjugg-gjugg blúmú. Nú. Nú er komið að spennuþættinum á harða hlaupum. Dóan hefur ákveðið að yfirgefa Mildred áskonu sína sem á jarðileikum. Hún lætur þó ekki bugast en heldur veislu. Þangað koma fyrrverandi frænkur hennar tvær með núverandi elskuðum sínum og fara þá hjólin að snúast. En ekki er út öll sund. Dóan fær uppreist næru að lokum. En fyrst skulum við snýta okkur. Já, málræktar vaðall, gott kvöld, þú ert á beinni línu. Já, Sigríði Jónsdóttir, þannig er að mér og allir fjölskyldum langar til að tala gott og vandamál og mér myndi langar til að byrja á því að útíða öllum enskuslettum. Já, útrýma áttu við. Nei. Þannig er að strákurinn okkar, hann segir voð oft við pappa sinn þegar að tala saman í hádeginu, fuck you, og mér finnst það einhvern veginn ekki viðkunnlegt. Nei, mér finnst hann eitthvað ekki heldur. Nei, sko, ég meina að segja þetta á ensku. Væri ekki hægt að þýða bara fuck you, þannig að geti þá út og að pappa sinu bara á vandar og góður íslensku. Já, það er náttúrulega fuck you, jú, vissulega það er hægt að þýða það, það getur þýtt. Samræði til dæmi. Já, nei, þetta er ekki samræður, sko. Þetta er nú eiginlega meira svona skítkast bara á milli þeirra feðgana. Já, nei, sko, sjáðu til engilsaxneska orðið fuck getur, sko, ennfremur þýtt það þegar maður og kona eru elskast. Að elskast? Já, nei, þú miskilir þetta, sko. Nei, þetta eru feðgarnir að skiptast á skoðunum og þeir elska, sko, ekki get ég sagt, en þeim eru alveg megin illa hverjum við hinn. Og þá nefnilega svarar pappinn stráknum oft og segir bara, og hvað er það sem þú segir að nonna litla þeir að tala saman í hátun og hann segir fuck you? Já. Ha? Já, það er það. Hvað? Up yours. Jeppið forláts. Nei, up yours. Það sem maður segir alltaf við strákinn, sko. Já. En hvað getur hann sagt í staðinn á virkilega góður íslensku? Hann gæti, já, sko, það eru nú fleiri sem býða á línunni. Það er bara eitt orð enn sem að tengda mamma notar alltaf. Það er alveg viðbjóðslegt ennslýsingarorð sem er þetta. Shit. Ég meina hægðir. Til Evrópu og til baka æðandi líkt og stjörnuna hrapp þig vondir menn samt vilja saka æ óli grís vitleysur og að
verði þjóðin eftir misti. Þetta pakk má skammast sín, sem þekkir hvorki þig né Krist. Ó, þið eru smart, þið sem skaffið og dýrt vín. En settu markið hátt, þú ert mín hetja. Ég heima býr þín nótt og dag. Rópur þeir látum okkur netja, yfum fyrir þjóðar haft. Á Jón, á Jón. Nonni minn! Beinlína, þjóðarsálin, beinblínum á þjóðamálin. Sálin, hver er þú? Hver er, halló, hvað er ekki á línunni? Hvað er, hver er næstur? Næstur? Herdís. Herdís, þú ert á línunni? Herdís? Herdís eða Herdís, hvaða anskotans máli skipti það? Hvað vantar þig? Nei, mér langaði bara til, er ég beinni útsendingu? Auðvitað ertu í beinni útsendingu, hvaða anskotans forvitn er þetta? Beinlína, þjóðasálin, ein blínum að sóða málin. Ba-ba-ba-bam, ba-ba-ba-bam. Já, svona komdu á refnu, kona. Já, það var út af gulrófum. Hvaða anskotans gulrótum? Gulrófum? Þannig var ég ætlaði að bjóða frænku mannsins míns og þeim hjónum báðum í mannsins. Hvað varðar mig það? Verði ekki að flækja mig í ykkur fjölskyldumáls? Já, hvað var það með þessar radísur þarna? Eitthvað gulrófur? Já. Nei, ég er búin að fara á minnsta kosti fimm staði bara hérna í bænum. Nú voru það nógan tíma, vinnur það ekkert eða hvað? Ég er búin að fara meiri síðan líka allalega til Hafnarfjarðar. Hafnarfjarðar var ekki nóg að fara í Kópavog? Og ég bara spyr, gera kaupmenn sig grein fyrir því að við neytendur, við höfum... Viltu gera svo vel að stytta málið, það eru fleiri sem býja á línni? Já, hvað var það með hann anskotast að rabba bara? Gulrófur? Já, ég hef aldrei getað getið rófu, minnst það er ógeðslegar og ekki orðum það með. Farðu í rass og rógu. Stef! Beinlína, þjóðasálin, beinblínum á þjóðamálin. Hvað næstur? Næstur? Já, Fjóla. Fjóla út á línni. Halló, er ég í loftinu? Já, hvað handa þig? Já, er þetta Hafsteinn? Já, svona út með það manneskja. Mér langaði bara... Viltu vera snögg? Mér finnst þú alveg yndislegur útvarpsmaður, veistu það? Ég slaka svo vel á þegar ég heyri í þér. Heldur þú vildi gera svona stýttamál? Já. Hvað varst þú að segja, Fjóla? Þú hefur eitthvað svo hljómþýðarrödd og ert eitthvað svo röggsamur stjórnandi og já, ég get sagt þér... Já, finnst þér að fallega rödd, já. Já, það var margir hringt og talaði um það. Já, veistu það að hérna, maður verður eitthvað svo bjartsýnn og jákvæður að hlusta á því og ég get svo oft notað þín tilsvör, til dæmis í gæla... Þakkaði kærlega fyrir. Fjóla! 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 Slýstu sambandið! Gleðilegt nýtt ár, elsku englarnir mínir og takk fyrir það gamla. Árið er næstum við liði og ég á eftir að gera svo marg sem ég lofað að gera síðasta gamla á kvöld. Nú árið er næstum við liði og ég á eftir að gera svo marg sem ég lofað að gera síðasta gamla á kvöld. Ég lofað að hætta reykja, ég lofað í megrunar kúr og ég lofað að ég skyldi kannski tvo upp á kvöldi. Ég lofað að ganga í stúku, ég lofað að vera ekki klú, ég lofað að hætta að pukrast á bak við tjöldin. Árið er næstum við liðið og ég á eftir að gera svo marg sem ég lofað að gera síðasta gamla kvöld. Jó, árið er næstum við liðið og ég á eftir að gera svo marg sem ég lofað að gera síðasta gamla kvöld. Brrrr!
berja Hornafjörð. Á næsta ári ætla ég að láta ræta straumi. Og það er löngu komin tími til að gera skurk í málinu. Ég var smetti gáfinni í sér lausan sauminn. Já, nú er tæki færi til að byrja betra líf. Leggja gömlu lestina og hverskins tref og kýr. Eða eins og framkom fyrir í fæðinu. Ég lofaði hinu að þessu, ég bara mani því hvað það var. Og ég lofaði að ég myndi hafa sveifinu gaman. Árið er næstum í liði og ég á eftir að gera svo marg sem ég lofaði að gera síðast að gama kvöld. Árið er næstum í liði og ég á eftir að gera svo marg sem ég lofaði að gera síðast að gama kvöld.